Prentara, Matti? Nei. Hvað komur prentari? Chris 13. Já. Já. Er þetta sammála þannig með? Já. Já, ég eitthvað mistast þetta. Var búin að vara eitthvað í þessari stöng, að Chris? Já, bara varlega með. Já. Þú skilst að... Já, það er þetta við þig kannski. Á að festa hana og setja hana í tvenn. Já, þannig að hún er uppálega fest ekki til að láta losa hana, sko. Nei. Sem er alltaf mikið kalli. Þannig að we live and you learn, sko. Já. Það er bara þannig, sko. Já, þeir eru ekki tekið kastarna þægilegt. Það er klart fyrir næstu miðvikudag. Já.
Erum við líka með í stóru
Tekur 170 ekki?
Já, góðan og blessaðan daginn. Velkomin á unglingabókarinn IPS á pingpong.is. Þriðja umferð. Þið sem sjáum það pingpong með þennan fína pílubás, endilega kíkja við og skoða hvað þau að upp á að bjóða. Við bjóðum á pizzu, svona milli hvað 1,5-2. Þannig að þið búin að klára riðlana og við erum með 3 streymi, það er spjaldi 9 upp á sviði og hérna spjaldi 15. Við þurfum bara yfir þetta, byrjum á 9 til 12 ára stúlkum. Það er Guðfinna Sara, Gabriel Ósk og Linda Björn. Það er spila á spjaldi númer 14 hérna og við spilum sem sagt á skólja kemur þarna. Það er ekki að skrifa en það er fint að einhver sé sem að stillir upp og hérna setja leikinn í gang. Þannig að einhver að taka hérna. Þarna til 18 ára stúlknaflokkur er líka bara eitt rið. Þau eru á spjaldi 15 og 16. Það er Andrea Margrét, Emilia Rós, Birna Rós, Thelma Rut og Regína Sól. Við spilum sem sagt í beinni útsendingu hérna, þá notum við Dark Connect, þannig að það þarf einhver að skrifa. En svo notum við skólja á spjaldi 16. Og það er besta fremur. Einhver að taka hérna. 9 til 12 ára drengir, það eru 2 riðlar. Þeir spila á sem sagt 4, 5, 6 og 7. Spila það allt á skólja. Riðli A er Eiður Aron, Axel James, Óskar Rapp og Andri Þór. Þeir eru spjaldi 4 og 5. Það er besta fremur og það fara 4. Og riðill B á spjaldi 6 og 7. Kristján Vikar, Gísli Galdur, Gylfi Þór, Bjarki Þór og Kristján Máni. Þá erum við komin í drengina 13 til 18 ára. Það er líka 2 riðlar. Riðill A spilar á spjaldi 8 og 9. Það er Alexander Veigar, Sveinbjörn, Hilmar Bjarki, Henrik Hugi og Oddur Ingi. Besta fremur í Hví og 4 fara auð. Það sést þetta. Og riðill B er á spjaldi 10 og upp á sviði. Alex Máni, Otto, Jóhann Fróði, Axel Sigfús, Robert Steinn og Snæbjörn Ingi. Besta fremur 4. Einhver að taka við því. Ég held ég sé búin að fara yfir allt. Er einhverja spurningar? Leif og honum gangi ykkur vel.
Ég byrja núna.
rúlla í Reykjavík. Ég veit það ekki alveg. Þetta fyrstu fyrir þínu hvað? Já, það ég held þessi rúllaði 8. Þannig að þeir myndir byrjar að fara. Ég. Hvað er það vel að gera? Mamma, Já, hvað á hann að gera núna? já, á hinn að byrja sem að Það er bara...
Sjáðu. Já. Ég get ekki séð. Quando meillä on puolihyökkäys. Antaa kurut. Það voru að breyta fyrirmyndur til þurrar. Þeir skrifu þetta vittist á blaðir. Þannig að þú veist, Jóhann bróði fyrirmyndur, þannig að hann byrjar á Gúlak og byrjar leikni. Þannig að það er ekki búlað í 8. Skrifu þetta eitthvað vittist á blaðir. Það kasta 3, taka báða 3, svo búið þú. Jóhann byrjar. Gangi vel.
Þið spilaði ekki svona oft á hann? Ég spilaði ekki alltaf það. Nei, það var ekki alveg það.
Þið eru rétt, ég vil kasta. Ég segi bara rétti. Það er að bóla. Þetta er bóla. Bóla Snæfell. Gerið bara aftur. Ég veit ekki hvað það er. Þá byrjar ekki að accepta það. Það var Axel nær.
fyrsta umferðin fyrir fólk.
you. Dia pulang. Ja. Pulang ya. Kang Yos. Emang.
Kúlaði fyrir. Já, það er ljótt.
Yes, sir. Yeah. Aika vandrarlegt. 40 meðan. Það er að taka nokkuð smá síðan að spila. Ég segi bara lega þetta frá þessu. Veist hvað er spyrnundur? Já. Spyrnundur. Nei, þetta er ekki hægt. Þetta er ekki hvað borðið er nú, sko. Þetta er borð 11. Nei. Aha, þetta er ekki 11. Nó, með stefninu og svo bíl. Já, við settum bara bótt. 20 og eitthvað. Nei, 10, já, ég sett 10 inni. 10, bæði 10 og 10. Örugglega. Já. Þeir voru þetta. Hvað? Þetta þeir út? Já. Ekki eins. Já, ég spyrja það. Pétur, nú hvað er þetta spjál, veistu það? 24 eða 22. Flottur Pétur. Þetta er fyrirmynda. Klart til að búin líka? Já, ég er Fyrir rátt á það. Það var aðeins nær. Já.
spilaði ekki vel, hann var svona 2 gott út. Það leikur það bara. Má ég að byrja það? Já. Alex og Axel. Já. Stendur núna Axel og. Ég setti... Já, ég veit það, hann inn í þessu. Já, þeir voru að spila á hann, ekki? Af því ég er að segja að talningin er ekki rétt, þó að myndavélinn sé rétt. Búin að vinna allt. Ha, Búin að vinna allt. var hann ríðin? Vel gert. Þannig að eru því búin? Þannig að ríðin eitthvað búin? Ég hef spilað 2 leiki eftir. Við vorum að 6 í riðlum. Eru 2 umferðir? Ha? Er eina 2? Við erum alltaf með 2 leiki inn, þannig við erum 6 í riðlum. Þegar varst í riðlum? Ég var með Alex James, með Axel James, Varstu það? já, og Óskari og einhverjum andra. Varstu bara þarna? Vel gert. Axel var náttúrulega Ísland. Hvernig fór? Varstu það 2-0 eða 2-1? 2-5. Þú náðu að taka legg út? Það. Þú náðu að taka legg út? Stoppa? Já. Ég tók 2 áraðina á móti Axeli og líka Óskari við búum 1 það. Já. Vel gert. Ég var bara sjóðandað með síðustu leiknum nei, Óskari. Já. Og það var með þetta komið niður. Ég er hvað eitthvað mjög. Hvað er sem með? Ég er ekki skorið. Nú. Og auðvitað, þegar mér vantar að tala um matta og tala mikið við mig. Hvað er það? Hvað er finnendur? Ég var líka á hann, þú heitir þess ekki oft og okkur hann að býða eitthvað, ég væri bara að ruggla öllum öllum saman. Ég vissi ekki að ég ætti að láta vita að ég vera mættur. Já, nei, ég er að meina bara að því að Alex og Gunnar. það var Axel, ekki? Ekki? Ég vissi þú heitir Otto og svo sagðir á hann Alex til að pissa. Ég var bara, hann er bara að spila. Og svo hann heitir bara eitthvað allt annars. Hver var hún? Ég. Hefur að býða þegar okkur byrja? Nei, ég er bara... Bara fúla bara? Fúla, já. Já, grann. Rætt. Demon.
Ok, ég ætla að fara sem það var óvart að færa þetta neðar hvað þetta en með þetta helst svona en það er þetta það bara fyrir þetta og því að þetta er svona overlay fyrir á hérna þetta er þetta nýtt bara í fresh bara að þessi sem var og svo er í fresh og þá fyrir það í skor og svo þú back to the já, mjög líklega, ég held kannski að þið setjum Já, ekki fá það. Nei, ég er að spila einn núna hérna á sviðinu. Er þið ekki bestu þið? Já, það voru bara 3 ára liðir. Er það 6 ára? Já, það var svo fáar. Og hvað er fleiri leikið að spila? Flesti. Sen í úrslit.
Báði Pétursson. Báði Pétursson. Áren, það er þetta. Ég átti að byrja að búla þetta. Búla þetta? Yes. Hvað ertu að gera átt þér? Skýðum dómarinn ræður. Hvað séu þetta? Get ég bara aftur? Það er að byrja þú að búla. Það byrja Róbert.
Hvor fyrrnefndur? Kostum minum bara aftur. Saldi. Ja. Čo bere jablko? Florida. Ah.
næsta móti. Skemmtilegt út bara. Weet je wat zit ik er niet?
horfa á símanum. Heyrðu! Þú sagði ekki þetta þannig. Ok. Ekki segja þér, ég ætla það. Þetta er ekki sem ég heiti. Hvað er bólkeppni fyrir 5? Bólkeppni fyrir 5? Já, ég byrja. Þetta þurfum að auka. Og það er bara, þetta heitir 1, 2, nei, þú svarar mig. Nei, ég er að meina í búli. Já. Oj! Han når någon ensam. Okej, kom. Jag tycker inte helt i bordet. Det ligger på 5. Det ligger på 5. Skifta bara. Nästa mål är helt alls. Jag sa bara. Nu är det kommit 2 steg. Jo. Búlið gefur 2 og rauð þá rauð. Nei, hringurinn gefur 1, græni gefur 2, 5, 2, græni gefur 2 og rauð gefur 2. Nei, 3. Úrlega sko við 1. Oj. Gefur. Þetta er upp í 10. Já, ég kom ekki út. 7, 8. Ég er bara með 4. Ég þarf bara vöð til þess að vinna. Oj, hvað er það með? 6. Það er 8, 9, 10. Ég vann. Hvað er greitt? Linda sem byrjar að búla? Já. Má ég byrja að bóla? Leikur byrjaði? Nei, ég er að skrifa. Er hann að byrja? Þeir eru mynd. Já, ég hefði það. Nei, ekki beint. Sko, afi er að horfa, þannig að þú getur sagt hæ afi. Nei, hvað er hérna? Það er það. Nei. Er þetta borð 23? Ég byrja að bóla. Jep. Má ég byrja að bóla? Herðu, núna kastið þið 6 pílum. 6 æfingapílum. Pabbi, er þú að fara að skrifa? Pabbi, er þú að fara að skrifa? Já. Þú stóð rétt með píluna við næja. Já, herðu, okkur vantar stól.
Stelpur, eru þið klárar? Já. Þú byrjar að búlla. Það byrja. Já, gjör svo vel. Og kukkuna. Og það er... Linda. Nei, lána mig pílu. Já, mæli þetta. Það er jaft. Eða ok, þá getur þú stefna Það er eftir. Já, þá búlla byrjar... Það er guðuna. Kukkuna, þú byrjar þá að búlla. Og Linda. Það er guðuna. Nei, Linda byrjar. Gangi ykkur vel, stelpur. Fjórir. Birna og Emilía er að vera á borðið 14. Nei, 15. 40. Þetta vinna, ekki taka það úr. 66. Já, 51. 52. 80. 29. 54. 39. þetta er byrju. 61. 18. 29. 38. 80. 21. Linda og 2x9 eftir. Og 13 eftir, þannig að ég myndi kasta í 5 aftur. Ungi. Og 209.
205 eftir. Sprunginn. Svo einn. 209. Skoraði. Þetta eru 39. Linda, 202. Sprunginn. Hildur, guðinu mín. Og 2,8 eftir. Og Píl. 202, Lindaberg. 201. Sprunginn. Guðfinna, 208. Þetta er kast í 1. Sprunginn. Lindaberg, þú byrjar að púlla. Linda vann fyrsta legg. Já, við erum bara róla. Guðfinna, þú byrjar legg nr. 2. Níu. Sex. Þetta eru 59. Sex. Níu. Alexander og Alex Báli á spjall 9, besta fimm. Axel Sigfússon og Sveinbjörn Brynjólfsson á spjall 10, besta fimm. Otto á að skrifa á 9 og Ottur á 10.
16 pluss 19 er 35. 13. 78. 30. Inn á 218. Leggur. Linda, þú byrjar legg nummer 3. 26. 21. 63. 12. 22. 33. 8 bílur, allar á sama stað. 19. 43. 73. 54. 33. 78. 33. 27. 40. 44. 35. 19. 20.
62. Átján. Linda, kastaði 13, tvöfaldan 16. Þetta 26. Myndi ég kasta í 3. Það áttu 3 eftir. Þá myndi ég annarkvæmt kasta í 1 eða sprengja mig, úr öðru. Kemur Linda mín. Linda átt 1 og 201. Sprungin. Sprungin. Kastaði 9 núna. Alltaf. Skor. Það ég myndi kasta í 17. Þá áttu doppel 8 eftir, 208 eftir. Eða 7, það alltaf nefnilega. Þá áttu 213. Linda, þú byrjar að búla. Guðfinna. Linda vann þennan leik. Þakk fyrir leikinn, stelpur, og knúsisti. Skrifaranum. Alltaf þakka skrifaranum. Annars seti. Linda, hvað er það seti? Hvað er það seti? Það er ekki. Skulum við að taka myndaði? Standið eða við standið. Allt á bílunum. Hæra stofnum sem þú snægt. En vinningurinn. Tilbúin. Einu viðbót. Geggjað. Það var að gefa þeim gott mat. Hvað segir þú hvað? Það er næst spjaldinu. Þú maður sjá pílurnar sem þú fæst gefins. Geggjað. Má ég líka taka hérna? Ég sendi þér svo myndina. Já, eða þú. Já, þetta er myndi. Má ekki missa það saman? Jú. Jú, og svo eina saman. Saman? Kannski. Guðfinna, verður bara vennileg. Hún er allar svona, verður vennileg svona. Reist úr þér. Tekið, Svona. Svo eina mynd með þeim. Og eina mynd að sigga með. Flott. Takk. Til hamingju, stelpur. Til hamingju, stelpur. Stelpunarnir að standa saman. Já. Það er svolítið í mynda. Já, standir nú saman, ekki vera alltaf svona mótið tóra. Ógeðslega gaman, saman. Ég nú svolítið glaða, svona að sjá. Og það Linda ekki að nefna. Ekki að flott hjá okkur stelpur. Nei, ég veit. Þú fyrir að mömmu sinna.
Búlla, le echar pesar, súper a su búlla. Tenemos búlla. Ver.
Cool. Yeah. Okay.
í skóm. Það þið þurfið alltaf ekki á það.
piller. Þetta Andrea. Er Búllu ekki byrjað það? Nei, þú byrjaði. Jú, með Búllu. Jú.
Góður. Stella. Heiður byrjar að búlla. Búlla. Salva efra, byrjar að búlla. Þetta 5, gangi ekki vekk frá það.
Stiklun 26. Já. Dómur 7. Dómur 7? Já. Hvað er það komið í? Senast ekki húð.
Nei, 35. Þú verður ekki 35. Joshua.
Nei, 2016. Nei, farið 14. Nei. 18. Nei. Ég 16. Doppel 16. Doppel 16. Doppel 11. Svo ég ekki. Doppel 11. Vantar sem búið. Doppel 4. Nei. Bestur. Blankt. Þetta grínast. Er þetta ekki síðast og svo búin? Doppel 8. Já! Já, vel gert. Óðurlífi.
Ég vissi ekki að Siggi bað mig Já, ég veit það. Fråga. Ja, vad långt. Annars är det. Ska vi? Dynamiker. Þetta var cirka í 15. Och i första sättet, 9-12 år. Där. Ja. Eiður. Já. Gjör svo vel. Takk fyrir þig minn. Hvað er það að starta? Brynja, ég var mynd að þér með hérna. Ó, Jesus.